Morning teenager yake nde nkhani ya lero ikutitengera ku South Africa timapitapitako. Nkhani yake ndiyomvetsa chisoni koma mukhoza kugwira chakumwa tenticheze. Ndiye nkhani yake inapangika mu chaka cha 2022. Amayi awa ndi anesi, dzina lawo Sithembile Zulu. Si Zulu wa Z ndi wa X koma sititha kunena kwake. Sithembile amakhala iwowo amunawo ndonena kuti anamwalira, amagwira ntchito yawo ya unesi. Nde amadandaula kumuzi kwawo, amauza acha abale yawo kunena kuti akufuna mtsikana wina wake kuti azikagwirira ntchito achibale, koma chibale chake chapatali. Anthuwa amakhala ku KwaZulu Natal. Sithembile amakhala ku KwaZulu Natal. Nde anapezeka kuti amavutisa abale yake acha kumuzi kwawo kunena kuti ndikumfuna mwanayo. Anali mtsikana wa zaka 21 kanga damango khala kumuziko palibe chomwe amapanga, ndi amati abwera azanthandiza kugwira ntchito ndizimuthandizaso kumulipirira chani, kumulipirira school. Amayi ake mtsikanayo dzina lake Busisiwe Khumalo kapena ndili Khumalo chiyankhulo. Mayi ake Busisiwe amakayikira samafuna kuti angothamangira kumpereka mwana eti, koma chifukwa chonena kuti Sithembile amavuta kunena kuti yayi mose ndinayambira simukundipatsa mtsikanayo bwanji. Amayi ake Busisiwe ananena kuti chabwino mpitiseni. Busisiwe ananyamuka eti anali ngati kuti a distant aunt, anapita kukakhala nawo ku KwaZulu Natal. Akukhala kumene kuchanda Sithembile. Kenako abale ake a Busisiwe analandira message, analandira phone kunena kuti kwachitika ngozi, kwachitika zoopsa kuno, Busisiwe waphedwa. Anthu acha Busisiwe waphedwa, kufufuza kuti waphedwa how, akuti yayi samayankha bwinobwinoyi Sithembile acha. Kenako pamene amati yayi waphedwa ndi anthu achifwamba. Kenako yayi anthu gulu linakwiya nayo khangati amaba, anamgwira akuba, ammenya mpaka namupha, amutaya ati anakapezeka anakatayidwa kwina kwake kuntaya kuti ayira azinyalala. Ne nkhani chaima ngosungulira simamveka abale yake mosayambira kuti amvetsetse kuti mukutizi kuti bwanji, mukuti chani, eti iya tipange ni ma arrangements amaliro Sithembile acha. Iya tipange ma arrangements amaliro, kutenga maliro akuti kuyika mgalimoto kutumiza maliro acha kuti azipita kumuzi. Koma Sithembile sanapite nawo kumaliro kucha. Anthu Sithembile sanabwere nawo kumaliro, mosana avutira kuti mwana apite kwawo, mwana wapita ku nyumba kwawo, angomulongedza maliro basi kutumiza iwo sabwera nawo. Kuwafusa kuti bwanji simunabwere kumaliro, mangota ichanena koma kumaliro sanapite. Anangoti andikutumizira ni ndalama zoti zithandizire pa maliro, ndalama sanatumize. Anthu kenako anthu acha nkhani cha sanaisiya abale ake Busisiwe anakanena ku polisi. Apolisi sonawso samamvesesa kuti mukuti mwana waphedwa kuti, chifukwa panalibe poyina palipose pamene panali gulu loti linakwiya nkumenya munthu kuti wabaye. Pamene anayamba kufufuza, pofufuza anapeza kuti anammanga garden boy wa Sithembile. Amumanga dzina lake Simon, anammanga Simon. Simon anangoabatha, Simon nikuyamba kuyankhula ineyo andipangisa ndi ndani, wandipangisa ndi Sithembile, kufikira kuyankhula chilichonse kuvomera alichachitika ndi chani. Pamene anayamba kufotokoza kuti ine ndine garden boy ndimagwirira ntchito Sithembile. Sithembile anandipeza kundiuza kuti ndikufuna kuti ndigwirire ntchito ndikupasa ndalama. Akuti anamuza kuti umuphe Busisiwe, ukamupha ukantaye kuthengo ndikupasa ndalama. Akuti Simon akuti anayesera kukana, koma anamuza kuti ukangwerekeza kukana ndikupha mene ndinaphera munanga anja. Iyo chadara anachita manda. Chifukwa chonena kuti apolisi atamva zimenezo anafufuza kuti amupha mene anaphera akunachi. Kufufuza mpamene amazazindikira kunena kuti amuna ake ndi Sithembile anachita chophedwa zaka ziwiri zadutsazo. Ati anaomberedwa ndi anthu achifwamba, basi nkhani inathera momwe kuti achifwamba ndani amuombera. Atamwalira amuna ake Sithembile, maliro atakayika, Sithembile analandira pension ya kuntchito kwa amuna ake, komanso analandira life insurance. Abale ake amamuna wa Sithembile ananena kuti pa nthawi imeneyoyo inaliyonera kuti mamuna anali akufuna divorce, analatamuza Sithembile kuti ndifuna kuti banja lite. Ndi pamene mosadziwika bwino amuna ake Sithembile anakaomberedwa ndi kuphedwa. Nde uyu mpamene anayamba kuyankhula garden boy ineyo sindimafuna panga zonsezi.
anachita ndipasa mpeni kunena kuti umutani umuphe Busisiwe. Akuti chimene anapanga Sithembile ndicho nena kuti anawaphadi amuna ake ndikutenga life insurance ndalama ndikutenga pension ndalama zianadya anatha amafuna ndalama zina ndanakhala kusinkhasinkha kuti kodi ndalama ndizipeza kuti ndanaona kuti bola akatengeso life insurance ya munthu wina ndanakalembetsa ma life insurance atatu osiyana anakayika dzina la Busisiwe kuti ndi mbale wake ndipo china chichonse chikanchitikira Busisiwe akafa mosadziwika bwino iyeyo adzalandira ndalama. Sithembile za life insurance atatsegula ma life insurance atatu aja mpamene ananyamuka kuyamba kukavutisa kwa mai ake Busisiwe kuti mwana azandigwirira ntchito ndizimulera ku nyumbako, mwana azandigwirira ntchito akudziwa kunena kuti walembetsa ma life insurance andalama zokwana 6 million rands. Pameneno anthu aja anapezeka kuti amusiya mwana kuti akuti akufuna kuti azikakhala naye azikansunga. Anampitisa Busisiwe uja nkukakhala uko nkukapeza kuti wachitidwa chifwamba, anamucheka pakhosi, anamucheka mkwijo. Pamene anafera ndani Busisiwe atanamupha anachita kumtenga kupita naye kumalo kwina kwakena ngasiya manguti ndi anthu oti makhala nawo palibe vuto kumene kukamucheka kumupha ndikamutaya kuchani kuntaya kucha. Audzione kuti akapezeka amayenera kupezeka kuti akachite claim life insurance ichi mkuyamba kumanama kuti ayi amaba ndegulu la mmenya mpaka na lamutani mpaka na lamupha. Ndizo mwana apanga ndani, ndizo mwana apanga Sithembile kupha mwana wa ini achi kuchitoka musukulutsa kwawo kunena kuti akalandire life insurance. Nde anapezeka kuti a life insurance anampatsa ena fuera anali makampani atatu osiyana, ena analata mpasa 700,000 rands koma zinazo akufuna kuti akapange withdraw zinapangidwa freeze kuti imfa iyi sitikuimvetsa ndipo chibale chanu sitikuchimvetsa kuti inuyo mukafike polandira life insurance ya munthu uyu tifufuze kayi. Atapanga freeze pamene so apolisi amazatani amazalowerera. Nde Asithembile azaka 48 ndi Simon Morgan mnyamata uja wa ntchito Garden Boy onse anawatani anawamanga. Milandu yawo yakhala ikupitirira, zinthu zinachitika 2022 mpaka pano chigamulo sanatani sanalandire, milandu ikadali ku court, akadali up and down. Nde ngani inayomvetsa chisoni imeneyo ya ku South Africa, mwana wa ini ache anafera sosa mkhudza akuti kufuna ndalama Asithembile. Zikomo kwambiri.